Warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami, channel Bambu Larang dengan saya, Iko. Nah, jadi saudara, ya mudah-mudahan kita semua baik-baik saja dan sehat-sehat. Ya, saudara, sehat. Bukan apa, ya sehat itu benar-benar penting banget dah. Timbang sakit ini, amit-amit, ini. Nah, saudara, di dalam video kali ini channel Bambu Larangan akan menampilkan teknik bertarung dengan cara tangan kosong. Nah, dengan gaya apa? Nah, jadi saudara, kita pakai gaya-gaya seliwet di sini. Nah, kami di sini atau saya di sini ingin melestarikan kebudayaan yang ada di Indonesia, ya agar para peninggalan leluhur kita ini tidak punah. Nah, sedih banget kalau udah punah. Jadi saudara, ya intinya mah kita melestarikan, ya kita melestarikan kebudayaan. Nah, kita panggil Bang Heri dulu nih. Bang Heri, sini Bang Heri. Nah, jadi saudara, ini Bang Heri kasih hormat dulu dong sama saudara. Nah, jadi saudara di sini saya ditemani sama Bang Heri nih, ya. Nah, jadi di sini ada banyak cara dan trik ya bagaimana cara kita dipukul dan menghindarinya juga bagaimana ya. Jadi saudara, ya pantengin terus channel Bambu Larangan. Bagi yang belum subscribe ke channel Bambu Larangan, ya tolong di subscribe dulu dan juga tekan tombol loncengnya saudara, agar saudara tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel Bambu Larangan. Oke saudara, yang pertama saudara, ya yang pertama, di mana-mana mayoritas orang kebanyakan mukul. Mukul apa? Kalau orang lagi emosi kebanyakan mukul itu asal goblek. Kebanyakan apa yang dipukul? Muka. Coba kita nggak menghindar ya, pukul. Nah kita bagaimana cara kita menghindari pukul muka ini? Nah, good. Yang penting mah intinya kita hindari. Ya, kita hindari. Nah, jadi setelah kita menghindari, ya, ini gaya bertarung nih, ini gaya bertarung tanpa tangkisan tapi kita masuk, saudara. Ada sedikit kena Bang Heri, iya, mau diampura nih, ngocel sedikit, iya. Mau rahangnya, mau dadanya, yang penting kita kacar deh. Ya, itu cara menghindari. Sebelum kita dipukul kena, kita ngeles, dia yang kena duluan, saudara. Saya ulangi lagi, saudara. Go. Kita kaca jatuh, misalkan ditangkap sama dia. Go. Go. Nah, kalau ini kurang puas nih, saudara nih, langsung aja, saudara. Ya, kita larinya banyak banget ini. Kemaluannya kita kaca. Ya. Jangan tanggung-tanggung, saudara. Ya, jangan tanggung-tanggung, langsung yang fatal aja sekali. Ya. Jadi di sini mah kita cuma melestarikan nih, saudara nih, ya. Jangan sampai para peninggalan nenek moyang kita itu punah, ya. Nah, jadi saudara, ya, di sini kami masih belajar, saudara, ya. Ya mudah-mudahan di dalam pelajaran ini ya kita ya dapat hikmah dan berkahnya nih, saudara-saudara nih, ya. Oke, kebanyakan di jalan ini mah, jalan. Nah, di jalan pukul ngasal ya. Nah, pukul ngasal tuh kata Bang Heri. Ya, ini bagi orang yang awam sama silat nih. Ya, gimana cara? Nih, kita kagak ngeles ya. Kita tetap standby. Nah, kebanyakan mayoritas ya gini ya. Iya, begini. Nah. Ada. Nah. Langsung kemaluannya aja, saudara. Kacang. Cuman ininya kita tahan gini, saudara. Ya, takut dia ngikut. Coba sedikit. Nggak bisa, nggak sampai tangannya. Yang penting dia udah kena dulu sama kita. Nah, secara pelan ya, saudara nih, secara pelan. Tuh, kebanyakan. Nah, secara cepat. Nah, jadi saudara, kebanyakan mayoritas, ini mah mayoritas ini mah. Kalau emang petarung lah ya, ada petarung gitu. Iya, dia tanpa lagi, saudara. Saking cepet pukulannya. Iya. Kita ke ini banyak, kalau udah begini ini banyak. Yang penting mah kita menghindari, yang menghindari. Nah, jadi kalau kata Bang Heri, jangan tangan aja, kakinya mau main ya tuh. Ini jadi saudara, tangan kita kombinasikan ke kaki. Nah, ini dia nih ke kaki. Gimana sih caranya? Ya, Bang, kalau tangan duluan, jangan tangan Bang, kaki ganti bisa nggak Bang? Nah, jadi masih di awam, di orang awam atau di orang ini juga bisa sih, ya. Kita menghindari, ya. Menghindari. Yang penting kita menghindari. Bang, jangan pakai tangan, langsung pakai kaki Bang. Dilumpuhkan bisa nggak Bang? Insya Allah bisa, saudara. Kita minta doanya nih ya, kita bisa lumpuhkan dalam mempelajari ini Bang. Nah, jadi sebelum kita kacar, apa yang kita kacar dia ini. Nah, jadi apa yang kita serang tergantung bicara dia, saudara. Nah, masuk. Dadanya kita hantam. Dadanya kita hantam, umpamanya ditepak, saudara. Nah, ditepak. Tuh, nih, kita gedik dia punya kaki. Nah, umpamanya kita gedik dia punya kaki, dia maju ke depan, lalu nggak ke belakang, bebas. Nih. Tuh, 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 tetap aja. Ini, iya, tuh, kemaluannya. Lagi, secara pelan. Ya, secara pelan. Masuk. Tuh. Tuh. Nah, umpamanya dia ke depan, umpamanya dia menghindar ke depan, nggak ke belakang. Kalau tadi kan ke belakang nih. Tuh, tuh. Nih, biar supaya saudara-saudara supaya kelihatan. Tuh, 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 tuh. Kalau dia ngeles ke sono, ngeles, ya ke situ nggak kena, iya nggak kena. Wah. Begini lagi kita, tetap ke posisi semula. Incer kemaluannya. Ya, jadi mayoritas kebanyakan umpamanya dia mukul, mukul kan? Tuh. Tetap kaki, posisinya kaki. Ya, ini tetap kita tahan di sini. Kenapa? Takut dia ngikut. Nah, kalau kita nggak tahan di sini nih, dia pasti ngikut nih. Heh. Tuh, ngikut dia pasti tuh. Nah kita, makanya kita tahan. Heh. Tuh. Tuh. Kali kita tahan tuh. Nah, ini mah bebas tuh. Tangannya dia tuh. Nih. Patah nggak? Patah. Ya. Jadi gitu. Nah, sekarang dari sini. Kalau umpamanya kita nggak tahan nih, saudara, ini ngikut pasti nih. Mana? Tuh. Tuh. Kita duluan kesambar. Sambar. Nah. Tuh. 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 Nah, nih. Kita pegang langsung. Ini tapi adanya di sini nih. Kita barengin tuh. Ini kita barengin, prak. Leher sama tangan. Nah, jadi gitu, saudara. Nah, jadi saudara, di sini kami ingin melestarikan kebudayaan khususnya yang ada di Indonesia. Ya. Jadi biar kebudayaan ini tidak musnah atau hilang dimakan zaman atau sendiri. Di zaman yang modern ini, ya kebanyakan mayoritas banyak yang melupakan kebudayaan. Nah, oleh karena itu kami ingin menaikkan kebudayaan yang ada di Indonesia ini. Nah, jadi saudara, apabila video ini bagus menurut kalian, ya silakan share kepada teman-teman kalian, saudara. Ya, tapi jangan lupa di like and comment. Nah, saudara, jadi saudara, saya juga ya masih banyak kesalahan ataupun kekurangan dalam bela diri ataupun pencak silat kami. Nah, oleh karena itu ya baik kalau kami ada kesalahan di dalam kata-kata ataupun Yang kurang berkenan di hati saudara, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ya, kami hanya manusia biasa yang tak luput dari salah ataupun dosa. Nah, jadi saudara, oleh karena itu, ya, ayo kita naikin kebudayaan sama-sama biar tidak punah dimakan zaman. Ya, kalau bukan kita, siapa lagi, saudara? Ya. Nah, mungkin hanya ini saja di dalam video kali ini. Ya, semoga video ini bermanfaat bagi kita semua. Amin ya robbal alamin. Nah, baik itu guru-guru besar ataupun para tokoh masyarakat dimanapun saja Anda berada yang saya hormati. Apabila di dalam video kami ya ada kata-kata yang salah ataupun kurang berkenan di hati saudara-saudara atau guru-guru besar yang saya hargai atau saya hormati, ya saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Ya usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam silat Betawi.